Jakman magawidan alagipe tinaglabas day di ayan nga itan ket narsaan jakmet na alungdaan tadagidi karin ingkan naglikudan ngem nukas bila malagip munto ti ang subli denat amwem kuma ngagur uraya tajak ton agayat ti sabali adayat may palagip lapta di nalaos arag sakta aldaw ken rabi nga adda ka ditoy denna jak aninam nama aranggasam daytoy rikna anyan nga ulpit mo kunding kaing kulbo ditoy denat amwem kuma ngagur uraya tajak ton agayat ti sabali adayat may palagip laeng day di karing asyak tulaeng ingka ay ayate inggat tung patane nayon ngayon sa patam adinak to liplipatan kuntay pinanawa dagiti akar karin binig nga ubba